A gusle, volim. Omiljena pjesma? Aj sad ne znam, sve epske pjesme su. Sve. Važi, hvala. Važi. A ti? Volim. Važi, hvala. Volimo. Omiljena pjesma? Moj kočkari. Hvala. Užavam. Hvala puno. Gusle? Da. Volim. Koja vam je omiljena pjesma? A, ne volim. Može jedno pitanje, kratko za anketu. Nemojte, molim se. Da li volite gusle? Gusle. Ne znam sad baš ovako. Mislim, volimo, ali sad. Kad moramo, slušamo. Što? Volim i slušam. Omiljena pjesma? Što znači? Moj kočka bitka. Hvala. Izvinite, može jedno pitanje za anketu? Vrlo je kratko. Odmah vas Ajde, pitam. hoćemo. Da li volite gusle? Volim. Omiljena pjesma? Popa Mila Jovovića. Važi, hvala. Radi recimo. Da li volite gusle? Pa obožavam gusle. Omiljena Dobre. pjesma? Da, pa omiljena pjesma sad ima ih dosta, ne mogu baš da se sjetim jer si me ovako susrela, ali nešto lijepo, ono, onako narodno, pravo, nekako duša voli to Važi, da li više